Good morning, Philippines! Iti damag showbiz. Ti stroke at mabali ng mapasamak ti asino man, anyaman ti tawen na trabaho wenno lifestyle. Mapaspasamak daytan no ti blood supply ti paset ti utek ket malapdan wenno ti blood vessel ti utek ket pumutok agapuanan iti panakadamage ti brain cells. Bayat nga stroke ti leading cause ti disability ti entero a pagilian. Adu a survivor ti nangibingay iti panagrecover da babaen ti medical treatment, rehabilitation ken determinasyon. Sumagmamano a celebrities, tinangibinga iti kapadasan da iti panaka-stroke da, ket tumultulong da iti panangiyatnag ti awareness, tapnon maamuan ti sintomas, ken dagos a makakid daw ti medical care. Sharon Stone. Iti 2001 ti actress ani Sharon Stone ket napadasan na ti life-threatening hemorrhagic stroke gapo iti pimutok nga artery ti otek na. Imbutaktak na nga imunan nga imbaga dagiti doktor abas si ti tsansanan a makalasad. Ti panaka-stroke na ket nangapektar ti panagsauna, panagkita, panagdengeg, balanse ken memorya. Nagsagaba pa iti chronic pain ken overwhelming fatigue bayat iti panagpaimbag na. Mano atawen ti naglabas sakbayan nakasubli ti acting. Manipod day tagat nagbaliniso nga advocate para iti stroke awareness. Allukuyan na dagiti tattao ngagpatulong no makariknas ti sintomas. Randy Travis. Nagbalin ti country music legend Randy Travis iti severe ischemic stroke iti 2013 gapo iti komplikasyon manipod ti viral cardiomyopathy. May sa kondisyon na mangpakapsot ti puso. Isu ti rason iti panaka-paralysis iti akin kanawan na paset ti bagina ken significant speech impairment a naawagan nga aphasia. Nakatulong iti intensive physical, occupational ken speech therapy na tapnon may subli ti mobility ken communication abilities na. Tibaet dagiti karit, nagsubli ni Travis iti public appearance ken mangmangted inspirasyon babaen ti determinasyon ken perseverance. Sinbad. Nakapasar ti comedian ken actor Sinbad ti seryosong ischemic stroke iti 2020 kalpasan ti blood clot a nagbara iti panagsayasay ti dara ti utek na. Napukaw iti mobility na ken nakapagnamanen nga isuna. Mano atawen ang nagpalaing babayan iti intensive rehabilitation pakairamanan ti physical therapy a nakapokos iti panagpasubli ti pigsa ken panaggaraw na. Jamie Foxx. Iti 2023 nagsagaba ti aktor ken singer Jamie Foxx iti medical emergency ket naibutaktak na akaraman iti panagdara ti utek agapuanan ti hemorrhagic stroke. Inladawan ni Foxx iti panakapasar na iti nakarwas sakit ti ulo sakbayan na awanan ti puot. Dimalan isuna ti emergency brain surgery ket umabot 20 aldaw a nakoma. Ken kinasapulan na ti dimalan ti extensive rehabilitation isungay di nakariingket marigatan na magna. Hindi pimigsa nakasubli ti acting ken public life ket impaganetgat na iti kinapateg ti specialized neurological care ken rehabilitation. Hailey Bieber. Napasara ni model Hailey Bieber ti transient ischemic attack wenno mini stroke iti 2022 iti tawen na 25. Temporaryo a narigatan nga nagsao ken naapektaran ti kagudwa ti bagina. Nadiskubre dagiti doktor a may sa abasi ta blood clot manipod tinapalabas nga undiagnosed heart defect na naawagan ti patent foramen ovale. Kalpasan na dimalan ti minimally invasive procedure tapnon may sara ti defect. Nakarecover nga ison iti adal da iti sabali may panggap ti strike symptoms kadagiti younger adults. Bret Michaels. Napasaran ti singer ani Bret Michaels ti transient ischemic attack. Iti 2010 nagapuanan iti panakaidalan da iti treatment para iti brain hemorrhage. Ti simptomas na ket nagmanhid ken narigatan na nagsao. No paykas MRA ket nakarekobre ken intultuloy naman yan iti panagperform na ket imbingay na ati timely medical intervention ket pinasayat na ti kasasaad na kalpasan iti panagsagama na ti transient ischemic attack. Dagiti met local celebrities ang nakapadas ti stroke ket dagiti sumaganad. Kim Atienza. Nagsagaba ni television host Kim Atienza iti ischemic stroke iti 2011. Iti tawen ng 40 ket 3. Nadiskubre dagiti doktor nga danisuna iti congenital heart condition anawagan ti patent foramen ovale. May nga basit nga opening tinagbaytan ti upper chambers ti puso. Amang ipalubos ti blood clot ang mapanti utek. Kalpasan ti dadala na ti treatment ken heart surgery tapnon sumaya ti sitwasyon na. Naka-full recover ni Atienza. Manipod daytan ket nagbalin nga advocate para iti healthy living. Impaganetgat na ti regular exercise, balanced nutrition ken routine medical check-ups anapateg. Pinalagipan na pa iti publiko at stroke ket mabalin lata mapasamak kadagiti tattawa healthy ken physically active. Bubay.
Ni comedian kan television personality ni Bubay kat na mild stroke edit 2016 ang nakapektaran iti panaggaraw na. Iso kinasapula na dumalan ti rehabilitation therapy. Nakasubli ni Bubay iti trabaho na ken intultuloy na iti panag-entertain kadagiti audience. Ti panag-recover na ket nang ipaiso na iti namnama kadagiti stroke survivor ang mabali na may subli ti dati. Babayan ti mayan natop a medical care therapy ken persistence. Daytoy ti damag showbiz para iti Good Morning Philippines. Daytoy ni Bombo Junari Sabal Alcartado. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo Good Morning Philippines.